O, Nay. Pili. Left or right? Left, Left or right? right? Oo. Dito. Right. Sige. Right na ko rin na right. Ito yan. Review. Ayan na, binubuksan na yung napili ni nanay. Ayan ang regalo. Pakita ba? Ayan. Oh. Wow! Pabango at saka Wow! t-shirt. Bench pa! Ay, talaga. Siyempre, ibibigay pa rin natin yung Nakuha yung cash card. Scratch card. Oh, i-scratch ni nanay. Alin na i-scratch? Ito? Yung silver. Ito, ganun? Oo. Wala, wag ka. Oh, 2,000? 2,000 ba yan? Hindi na tapusin nyo. Nausin nyo na. Yan. O magkano? Ano ba yan? 1,000 ba yan? Sige, tapusin nyo kasi. Hindi ko mabasa. Yo. 4,000. Alright. Hindi. Pili. Left or right? Right. Oh, kunin mo. Anong trip to? Trip. Food trip. Food trip lang. Trip to summer. Ito. Trip. Basta trip. Secret kung saan. Cash card to, cash card. Pili kayo tag-isa. Ay, gitna siya. 200! Wow, may 200 si Hana. Ay, ang galing ah. Daya! Money! Kay Nonoy. 150. Wala. Kay ate. 100. Kay Aliyah. 100 pesos! Piso. Ay, Ang red. Kay kuya mo. 150. Huwag mo na ako bigyan pa. Makakaya. Ano? Baba. Tag 200 kayo.